Dirghodin 5 bochor CPM khaiwi gonotontro hamjagwi ani vote jase kono mono CPM bo BJP bo kono hanya saya ani bo ang nije khusi ani jatigoto bektigoto no naiye joto toku buku buma bwsa je kam tangmani logiyo chini bai bwta joto kam tangmani odobo songwi bai borok gam tongthani ang aboni bagwi ang je CPM khaimani yakarwi ang tabuk Tipra Mothano hamjagwi ang tao tini jino ang surrender khaikha. Bubagra long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. CPM tai BJP yakarwi phainairokno Tipra Motha lamsogo, lamsogo, lamsogo. CPM tai BJP yakarwi phainairokno Tipra Motha lamsogo, lamsogo, lamsogo. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Tipra Motha. Hambai tini norok jara bibhinno channel ni phainai ani khajani takhuk tei bukhukrokno. Tini actually omo Natin Munu bisi, ani bisi no. Borok joto Natin Munu ni. Tongmani khe oro Khakchang kami omo bwswk kilometer, 3 kilometer o borok tonglai baio. Ebong voter khe borok joto Natin Munu o. Tini je chini je Namjoy Tripura bo dirghodin CPM ni member khaijak, bibhinno daityo lai samung khlaijak. Jara ero tongnai rok, jemon borok joto CPM ebong BJP tongmani. Tini borok total sat poribar, 23 voter. Tini BJP, CPM yakagwi chini Tipra Mothago phaiwi ongshogrohon khaipaikha ebong bwskang 12 tarik chini swsasito jela porishod nirbachon borok kaham khe bujikha. Tipra Motha ekmatro chini ADC no rokha khainai, chini jati no rokha khainai ebong phainaio je BJP party rok chini ADC dokhol khainai hin sa sawi chini ADC no swbai nogor ponchayat, gram ponchayat banainani nai tongo. Ebong phainaio chini 10 bochor, 11 bochor dhori BJP rok village committee nirbachon khailiya, ponchayat nirbachon khailiya, tabuk Supreme Court o Maharaja ni je appeal khlaimani, case khlaimani bai Supreme Court order rikha phainai koyek mas bisingo village committee nirbachon bo wngnai. Omo hai borok rokno chwng agami dino village committee ni member chairman twi rikhlai o elakani bibhinno sartho sidini bagwi public rokno obo khlainani bagwi BJP rok hai khe chwng Tipra Motha dalal sagla. BJP rok rega 340 taka rwna hwnwi sagwi tabuk rega to kwrwi kha, Joy Ramji prokolpo khai rikha. Joy Ramji prokolpo wngmani Joy Ramji ya Joy Hanuman porjonto kwrwi kha, tabuk rega se manliya borok rok. Mani mang ba busu swkang tok choitro somoi kwrwi kha. Tei aboni bai chwng o waisa protibad bai. Ebong ADC o sara Tripura rajyo chini ADC chini Samacharan Tripura, Jodumohon, sorry, Jodumohon Tripura song, Nogendra Jamatia, Drag Kumar Reang song, chwngno Sixth Schedule khlai kwlangmani chini tabis hai rokha, Bangla kok bai khe hino rokha kobos chini Autonomous District Council, TTADC hino Tripura Tribal Area Autonomous District Council, o elakano swbainani nai tongo. Hinkhe o elakani provision onusare joto odhikar khai chini kongthai bara rokni, kintu BJP rok khai sago obo jotoni bagwi. Chwng obono sikar khaimiya. Kaje agami dino chini ADC no rokha khainani sarte borok bo tini Bubagrani loge phaikha. Bubagra agami dino samung tangnai. Bubagra jotoni bai samung tangnai. Bubagra kuno jat pat dormo borno khlaiya. Ang tini belai khe borokno ei moment no, ei jorago borokno ang khatung khajabai borokno lamsogo. Borokno kha kaham bai ang bono accept khlaikha ebong tinini simi chwng Bubagrani dol wngwi Tipra Motha wngwi samung tanglainai. Hambai. Sir, tei kaisa salbrum thugino nwng joining naharwi tongo. Lukurok nono hamjagwi kwbang vote mari bai nono kwplai khlaimani yagulo o nini hamjak, lukurok hamjakmani mari puila tamo samungrok khlaijaknai? Ani puila samung naidi, chini borukrok, puila chini borokni merudondo wngkha sikha, sasthyo. Ebong sikha sasthyono ang sobche jordar khlainai. Oro chini elaka prottekti bosoro bibhinno rogakranto wngwi tabuk hospital o doctor kwrwi. Bwrwi rok bwsa achainani thangkha hinkhe gynae specialist sisu doctor kwrwi. Bibhinno bhabe rogakranto wngkha hinkhe sothik chikitsa khlai maya. Ebong chini borok rok obabni karon bai lama kwrwi, twi kwrwi, sujog subida kwrwi, bibhinno rogakranto wngwi tongo. Ebong obabni karon bai tini chwng rog protirodh khomota sothik chikitsa khlai maya wngwi tongo. Agami dino sikha sasthoni sobche jordar rinai. Pasapasi je bibhinno bhabe sorkari prokolpo bai tini dolobaji wngwi tongo, je omo CPM, omo Congress khlai tongo. Actually ang tini sana naio, party obo kuno somajo thangmaya, party para thangmaya, party twima twisa wngmaya, para ker puja khlaini de party wngmano bihi bwsa kailai bario, kailai mani dayo khulum pandago obo kailai bario BJP rok jat pat dormo borno khlaio, buini nukhungo porjonto chokranto khlaio, BJP rok somproday, BJP rok jat pat khlaio, kaje oro chwng agami dino kuno jat dormo borno khlaiya jar khlai chwng ek loge elakani development ni bai samung tangnai. Hambai sir.